Яков Ухсай, тӑван чӗлхемӗр, вулаканӗ, Тӑвай районӗнчи Тӗмер шкулӗн ҫиччӗмӗш класӗнче вӗренекен Краснова Юлия. Туссем калаҫнӑ чух тӑван чӗлхемӗр шур акӑш евӗрӗ ҫемҫе, санпа ман халӑх чунӗ те илемӗ ҫӳрет ҫӳлте те ҫӗр ҫинче вӗҫсе. Юрланӑ чух сассу хитре те уҫӑ, итлет вӑрман та, хир те янраса, чулсем ҫинче канми-тӑми ҫӑлкуҫӗ юхса йӑпаннӑ пек сассу таса. Тӑван чӗлхемӗмҫӗм, тӑванлӑ эсӗ, пуян та ҫирӗп вырӑс чӗлхипе инкек те терт, асап та хур пӗлмесӗр, янра та савӑн аслӑ пиччӳпе.